Паян Чӑваш Енре трактор завочӗсем концерн йышне кӗрекен предприятисен ӗҫне асӑрхаса тӑракан ушкӑн килсе ҫитнӗ. Вӗсем Промтрактор, Промтрактор Промлит пӗрлешӳсенче тата агрегат заводӗнче пулса курнӑ ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулнӑ. Ҫырӑве пӗтӗмлетсе правительство ҫуртӗнче канашлу иртрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Канашлӑва уйрӑммӑн илсен Ростех патшалӑх корпорацин индустри директорӗ Сергей Абрамов, Внешэкономбанкӑн председателӗн ҫумӗ Петр Золотарев тата Трактор завочӗсем концерн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен пӗрлешӳ тӗп директорӗ Альберт Баков хутшӑнчӗҫ. Вӗсем республикӑри предприятисен пуласлӑхӗ пуррине палӑртрӗҫ. Завод паянхи куна ӗҫлеме пултаракан завод. Рабочисем хӑйсен квалификацине илнӗ майӑн ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ заказсем тусассӑн паянхи куна завод тепӗр темиҫе картлашка тата лайӑхрах ҫӗкленсе ӗҫлеме пултарать. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калама пултарать ҫавӑн ҫинчен рабочисем, ӗҫлекенсем паянхи куна ӗҫсӗр тӑрса юлмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паянхи куна калаҫнӑ тӑрӑхӑн 2018 ҫулта тата ытти рабочисене вӗсене име пултараҫҫӗ ҫак завода. Кам та пулсан тӗрлӗ тӗслӗ сӑлтава пула унтан куҫса урӑх ӗҫе куҫас терӗ-тӗк эпир хамӑр енчен вӑл рабочисене бюджет укҫи уйӑрса вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ професси илме пулӑшатпӑр. Канашлура палӑртнӑ тӑрӑх, чи пӗлтерӗшли производство хӑвачӗсене тата ӗҫ коллективӗсене упраса хӑварасси. Ҫак тӗллевпе Раҫҫей тата Чӑваш правительствисенче сахал мар ӗҫ тунӑ. Раҫҫей Федераци Президенчӗ Владимир Путин панӑ хушу пур. Ҫав хушупа килӗшӳллӗн паянхи куна мӗнле йышӑнусем йышӑннӑ? Пӗрремӗш, тракторный завод компанин хӑш-пӗр заводсене панӑ патшалӑх корпорацине Ростех теҫҫӗ. Значит, питӗ вӑйлӑ компани. Вӑл ҫав компани пулӑшнипе ҫавнашкалах Внешэкономбанк укҫа-тенкӗ уйӑрнине пула паянхи куна рабочисем умӗнче ӗҫ укҫи парӑмне парса татнӑ. Вӑл паянхи куна питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах хӑш-пӗр налогсене тӳлемеллисене вӗсене тӳлесе татнӑ. Электроэнергишӗн, кашӑн тӳлесе татнӑ. Ҫав вӑхӑтрах парӑмсем паянхи куна пур. Пирӗн тӗп тӗллев рабочисем умӗнче ӗҫленӗшӗн ӗҫ укҫи парӑмӗ пулмалла мар.